Eva on Eesti LGBT ühingu assistent ja Eesti Seksuaaltervise Liidu koolitaja. Ta on pikalt töötanud puuetega inimestega ning tema huvi ja kirg on inimesed oma mitmekesisuses. Kuulame nüüd seda helifaili kogemuslugu. Mind on koolis kiusatud esimesest klassist saati, kuni kooli lõpetamiseni. Ma olen gei ja lapsest saati olen alati olnud toretsev. Kui teistele klassipoistele meeldis mängida jalgpalli või korvpalli, siis mina eelistasin rohkem tantsida ja esineda. Minu õudseimad luupainajad olid kehalise kasvatuse ja tööõpetuse tunnid. Ma tegin väga noorelt poppi, sest ei tahtnud olla klassivendadele naerualune. No see lõppes sellega, et otsustasin viiendas klassis koole vahetada ja kolisin Tallinnasse vanaema juurde, et seal koolis käia. Ausalt öeldes, ega midagi ei muutunud. Ei läinud kaua, kuni ka uues koolis hakati minu poole pöörduma halvustavalt. Seekord olid aga ühed klassiõed rääkinud sellest klassijuhatajale ning ühel päeval jäin ma pärast tunde kooli psühholoogi juurde. No see aitas mind. Aga kui ma nüüd tagantjärgi mõtlen, siis see on minu meelest naeruväärne, et mina pidin psühholoogi juures käima ja mitte kiusajad. Mainisin, et mulle meeldis väikesest saadik tantsida. Kusagil seitsmendast klassist ma enam tantsutrennidesse ei läinud. Kiusamise pärast. Trennidesse läksin tagasi gümnaasiumis, kui peaaegu, et igapäevane kooli kiusamine oli teinud minust täieliku pohuisti ja mind tõesti ei huvitanud enam, mis minust kokku luuletati. Olin sellega juba harjunud. Lisaks solvavate sõnadega kutsumisele tean väga hästi, et minust on taga räägitud. Minu ja minu parima sõbra seksuaalsusest oli üks mu sõbra klassiõde ilma meie nõusolekuta teistele rääkinud. Alati jäin süüdi mina ja mina olin probleem. Kui ma julgesin kiusajale vastu hakata, ükskord isegi lõin, siis jäin süüdi alati mina. Ma leian, et cis-heteromeestel on mingisugune privileeg, just kui mingi vanglast pääsemise kaart. Olen ainult korra kontakteerunud oma kiusajaga. See oli see sama, kes oli ilma minu nõusolekuta minu ja mu parima sõbra seksuaalsusest klassikaaslastele rääkinud. Tal oli Instagram stooris mingisugune kiusamisvastane postitus. Julgesin talle meenutada, mida ta oli mulle teinud. Õnneks sai ta aru, et oli valesti teinud ja vabandas tagantjärgi. Teiste kiusajatega pole ma loonud kontakti ja ausalt öeldes ei taha ka. Leian, et see pole seda väärt. Ma ei taha midagi oma kiusajatele öelda. Soovin vaid mõistvat suhtumist. Vabandamine oleks ka tore, aga seda on vast liiga palju palutud. Samad sõnad neile, kes teadsid ja ei sekkunud. Pealt vaatamine on ka kiusamine. Ma leian, et LGBT noored peavad ise hakkama saama. Olles käinud kokku kolmes erinevas koolis, olen näinud, kuidas LGBT noortest ei hoolita ja neid ei kaitsta. Kas ei osata või ei taheta. Minul seonduvad kooliga enamjaolt halvad mälestused. Mul oli lõputunnistusel mõni üksik viis ja paar nelja, sest ma ei suutnud mentaalselt selles keskkonnas toime tulla. Siiralt tahan tänada oma sõpru, kellega me oleme siiani väga lähedased. Just nemad aitasid mind rohkem kui ükskõik, mis autoriteet koolis.
Olen täiskasvanuna palju tugevam kui mu kiusajad kõik kokku. Eesti LGBT ühing viis aastal 2018 läbi koolikeskkonna uuringu, kus tuli välja, et 77% vastanutest on kogenud vaimset vägivalda nagu tegevustest väljajätmine, 68% mõnitamist ja ähvardamist, 66% kuulujuttude või valede levitamist, 34% on kogenud seksuaalset ahistamist, iga neljas on kogenud küberkiusu, iga viienda vara on tahtlikult kahjustatud. 19% on kogenud füüsilist vägivalda nagu lükkamine ja tõukamine ning 6% löömist, peksmist või relvaga vigastamist. 72% ütlesid, et koolitöötajad ei sekkunud mitte kunagi, kui nende soolise eneseväljenduse kohta tehti vaenulike märkuseid. Nad said rohkem tuge oma klassikaaslastelt, kui nad said tuge täiskasvanud koolitöötajatelt. Ainult 31% tunneb ennast koolist turvaliselt, 43% ei väldi mingeid ruume ega tunde. Ehk siis üle poole on neid, kes väldivad kas mingeid ruume või mingeid tunde, sest nad ei tunne ennast koolis turvaliselt ja mugavalt. 21% õpilastest oli viimasel kooli kuul puudunud vähemalt ühe päeva sellepärast, et koolitee, kool või kodutee ei olnud nende jaoks turvaline. Ja 57% ütles, et nad olid homovaenulike kommentaare kuulnud õpetajatelt ja teistelt koolitöötajatelt. Tere, mina olen Eeva Koplimets Eesti LGBT ühingust ja täna ma olen siin selleks, et rääkida, kuidas teie, kes te noortega töötate, saate aidata noori, kes ilmselgelt seda abi vajavad. Kui me teame, et koolis on noortel täna niivõrd raske, siis on seda olulisem, et teie, kes teie noortega töötate, astuksite välja ja tuleksite siin appi. Milleks rääkida LGBT teemadel? Peaaegu 2/3 noortest ütlesid, et viimasel kooliaastal viimase aasta jooksul ei olnud tundides käsitletud LGBT teemasid, kas üldse mitte või seda oli käsitletud ainult negatiivselt. Ehk siis hea, toetav, positiivne informatsioon lihtsalt noorteni, väga paljude noorteni ei jõua. Neil on seda informatsiooni vaja. Kuidas siis sellest teemast rääkida? Räägime ausalt ja tabudeta. Et tihti seda teemat välditakse ja lükatakse kõrvale, sest äkki on piinlik või äkki ma ei räägi päris õigesti või ei tea kõike. Lihtsalt räägime sellest. Räägime sellest nii, nagu me teame ja oskame. Kui kohe kõike ei tea, otsime informatsiooni juurde. Ärme tee sellist mingit suurt ja erilist teemat. LGBT teemadest võib rääkida samamoodi, nagu me räägime hammastepesust, räägime tervislikust toitumisest, matemaatikast, kõigest muust, mis elusse puutub. See on täpselt samasugune teema nagu kõik teised. Seda ei pea kuidagi esile tõstma või tabuteemaks tegema. Hästi oluline on kasutada õiget sõnavara. Meie meedias kahjuks kasutatakse tihti peale valesid termineid, mis ei toeta inimesi. Näiteks üks termin, mida võib näha, on transseksuaal. See on väga-väga vananenud termin. Õige sõna, mida kasutada, on transsooline. Kuna tegemist ei ole mitte seksuaalse sättumusega, vaid tegemist on inimese sooga, siis kasutame sõna transsooline. Ärme ütle soovahetus. Ütleme sooline üleminek.
Soovahetus jätab inimestele pähe sellise mulje, just kui meil olekski võimalus sugu vahetada. Et olen sündinud naisena ja siis mõtlen, sooline diskrimineerimine, mulle ei sobi, ei meeldi, hakkan meheks. Aga see ei ole transsoolisus. Transsoolisus on see, et kui mu sünnil määratud sugu on naine, aga ma sisimas olen alati tunnud ennast mehena. Võib-olla ma ei ole alati sellest aru saanud, sest sellest aru saamine võtab aega. Aga minu sisemine tunne selles osas ei ole muutunud. See ei ole see, et ma muudan seda, kuidas mina ennast tunnen või seda, kes ma olen. Seda me ise teha ei saa, see lihtsalt meil on. Nii et sooline üleminek on see, kui me teeme mingeid protseduure, et meie kehaline välimus, meie dokumentid vastaks paremini meie tunnetuslikule soole. Ja räägime teistele inimestele ka, et kes me tegelikult oleme. Üks sõna veel, mida väga palju kasutatakse, on samasooline. See sõna ei tähenda mitte midagi. Eesti keeles sellist sõna ei eksisteeri. Nii et lihtsalt nagu ütleme, kas samast soost paarid või gei või lesbi või homoseksuaalne. Lihtsalt seda sõna eesti keeles ei eksi, mida kahjuks meedias väga palju kohtab. Jätame selle asja endale praegult pähe, et transmees on mees. Kui keegi ütleb teile, et ta on transmees, siis usume teda. Meil oli just hetk tagasi siin video, kus öeldi Paul ja Pauli vend. Ja see vend oli pikkade juustega ja naiseliku välimusega. Kui talle oli öeldud, et see on Pauli vend, siis usume seda. Kõik inimesed ei saa tulla kapist välja, kõik inimesed ei saa teha soolist üleminekut sel hetkel, kui nad seda teha sooviksid. Kui nad on teile öelnud, et ta on Pauli vend, kuigi tal on pikad juuksed ja ta näeb naiselik välja, usume teda ja kohtleme teda kui venda. Kasutame vastavat kõnepruuki. Samamoodi transnaine on naine. Ja mittepinaarse inimese käest ärme küsi, et kas sa oled mittepinaarne naine või sa oled mittepinaarne mees? Sest see on sisutühi küsimus. Ta kogu mõte ongi selles, et ta ei ole ei naine ega mees. Kui te räägite homoseksuaalsusest, biiseksuaalsusest, rääkige armastusest. Miski pärast kiputakse vaatama heteroseksuaalseid suhteid sellise laia vaatega, kuhu sisse käib teitidel käimine, käest kinni hoidmine, kellesse me armume, kelle poole meid tõmbab, kellega me tahame peret luua ja kõik muu. Ja kui hakatakse homoseksuaalsetest suhetest rääkima, siis on just kui see oleks mingi magamistua küsimus. Homoseksuaalsed suhted on täpselt sama ilusad, suured, laiad ja toredad, kui on heteroseksuaalsed suhted. Ja palun kohtleme neid nii, et ärme jää sinna magamistuppa kinni. See on väga kitsas ja see on alandav. Noortele võiks õpetada selgeks põhireeglid. Iga inimene peab saama ise otsustada, kellele ta oma isikliku infot avaldab. Ja teiste isikliku infot ei räägita edasi. See on väga-väga oluline. Inimesed võivad olla kapis väga erinevatel põhjustel. Ja kui teie kellegi isikliku infot teistele inimestele edasi annate, te võite põhjustada talle väga palju probleeme sellega. See võib olla ka äärmiselt ebaturvaline inimesele, kes näiteks kodus on kapis, sest tema vanemad on väga tugevalt homofoobsed. Te võite tema panna väga-väga ebaturvalisse olukorda sellega. Ja noored tihti ei mõtle selle peale. Nii et palun, teie saate neile seda selgeks teha, kui ohtlik see võib tegelikult olla. Homofoobsed ja transfoobsed sõnad ei ole naljakad. Et osad noored kasutavad neid väga palju ja need teevad inimestele päriselt ka väga haiget. Kohtle iga ruumi, nagu seal oleks mõni LGBT inimene. LGBT inimesed ei kanna silti peakohal ja kui ruumis on inimesi, kelle seksuaalset sättumust või sugu te kindlalt ei tea, siis
on väga suur tõenäosus, et seal ruumis võib olla mõni LGBT inimene või nende pereliige või lähedane või sõber. Kui te kohtlete ja räägite LGBT inimestest, nagu nad oleks nemad kuskil kaugel, siis see teeb haiget kõigile. Inimese sugu ja seksuaalne sättumus ei ole määratletav välimuse ja käitumise järgi. Uskuge seda, mida teile öeldakse. Just see näide Pauli vennast. LGBT teemadel rääkimine, kas see muudab noori? Nii ja naa. Hirmutatakse, et siis hakkavadki noored homoseksuaalseks või transseksuaalseks. Meie ei ole jumalad, me ei saa oma sõnadega muuta inimeste sugu või seksuaalset sättumust. Seda meie muuta ei saa ja see, et me sellest räägime, ei hakka kuidagi seda muutma. Küll aga võib see inimeste käitumist muuta ja nüüd ma paluks teist helifaili. Ühel eriti halval päeval, kui jõudu lihtsalt polnud, ma läksin tundi minemise asemel kooli huvijuhi kabinetti, kellega mul olid head suhted. Ja ma rääkisin nuttes talle iga viimase kui detaili sellest, mis minuga juhtunud oli. Ja see oli esimene kord, kui keegi toetas mind selles raskes olukorras. Ta suunas mind kohe kooli psühholoogi juurde, kellelt ma sain nõu, et ma peaksin lihtsalt rääkima oma sõbrale kõik ära. Ja siis kas lõpetama sõpruse või lootma muutust käitumises. Ja seda ma ka tegin. Pärast pikka vestlust olime sõbraga kõik selgeks rääkinud. Tuli välja, et tal polnud õrna aimugi, et asjad, mis ta mulle oli öelnud, tegid mulle haiget. Kõlas ebausutavalt, aga edasine käitumine pani mind seda uskuma. Ta lubas muutuda ja seda ta ka tegi. Pärast seda pole ta kordagi mind seksuaalsuse pärast tõganud ja ka muud teisi inimesi riivavad kommentaarid jättis ta ära. Hetke pealt oli ta muutunud. Päriselt. Hiljem ta rääkis mulle, et ta rääkis meie juttu edasi ka oma sõpradele ja nad olid kõik nõustunud, et parem on, kui selliseid kommentaare ei tee. Minu suurimast hirmust muutus ta tagasi inimeseks, keda ma usaldan. Olukord on nüüdseks lahendatud, kuid mälestused teevad haiget ja kahju on vist üsna jääv. Vanemad mõistavad paremini olukorra tõsidust ja üritavad mind igal moel aidata. Praegu ma saan abi ja tuge nii palju kui vaja. Ma olen teel paranemise poole. Ma mõtlen vahel, ma olin ikkagi õnnega koos, et too päev see õige usaldusväärne isik koolis olemas oli. Temast algas minu pääsetee august välja. Koolides võiks rohkem olla inimesi, kelle juurde julgetaks minna just seda siis spontaanselt, kui vajadus tekib. See noor, see sõber, kellest ta räägib, rääkis talle selliseid asju, et sinusugused inimesed peaksid ennast ära tapma ja muud sellist. Ilma, et ta saaks aru, et see teeb talle haiget. Nii et kui tema on võimeline muutuma, siis ma arvan, et on teised ka. Kui te tahate oma noortele märku anda, et teie juures on turvaline ja teiega on turvaline rääkida, siis selle jaoks on loodud sellised kleepsud, mida te saate panna enda noortekeskuses, huviringis, kus iganes seinale. Kõik on teretulnud, mis annab infot, et teie juures tõesti kõik on teretulnud. Neid saate minu käest pausi ajal. Aitäh teile! Suur aitäh sulle, Eeva! Suur tänu selle tähtsa teema puudutamisest.